Nyoe uroe nyoe kon macam Teungku beurita, malée bansa teuh uroe nyoe. Watée malée bansa Aceh, nyan Indonesia juga malée. Pemerintah pusat juga malée. Peue nyang jeuet keu masalah, tertulis di media, berulang kali tertulis di media. Di media cetak, dibicarakan di media televisi, di medsos dan lain sebagainya. Selamat dan sukses. Banyak orang ucapkan selamat dan sukses. Entah itu tulus ataupun penghinaan, terserahlah, hana muphom lôn. Lôn kalon, lôn deungoe, lôn baca. Selamat dan sukses kepada pemerintah Aceh yang telah mempertahankan Aceh untuk tahun ini, termasuk provinsi termiskin se-Sumatera. Kok hayeue keu na papan bunga lom. Resmi. Gatoe papan bunga keu kantor gubernur lam kota-kota Banda Aceh, berita nyan viral. Sedih. Lôn selaku rakyat, selaku bangsa, weueh. Sehingga tacoba untuk pelajari apanya yang miskin. Ék nyoe teuma ureuëng Aceh nyoe gasien dan lôn bui sa gasien se-Sumatera. Ék nyoe, nyoe ngon kon nyang rasa geutanyoe. Teukeudi nyoe gasien, nyang peureulée tatanyong pakon gasien. Seudangkan péng sabe leubeh. Meunyoe peugah gasien ngon hareuta, ureuëng Aceh na péng keunoe. Bahkan setiap tahun dana selalu melebihi. Tiep thon leubeh péng. Nyang hana uroe nyoe nyang ubé buet. Nyoe keu lôn jaweueb piôh kareuna ramé ureuëng teumanyong. Kiban solusi bak droe Nabi? Geutanyong bak lôn kareuna mungken lôn na lôn teubiet-teubiet lôn peugah-peugah haba, watée lôn duek-duek lôn roh dalam peumateri-peumateri acara lagée-lagée nyoe. Na ureuëng teumanyong bak lôn, pakon Nabi kiban cara Aceh nyoe bék lé gasien? Ataupun nanggroe geutanyoe nyoe bék lé papa? Meunyoe meunurot droe kiban na deuh cara bak droe? Meunyoe neutanyong kiban cara, meunyoe bak lôn neutanyong, ilôn lôn peugah lagée cara nyang lôn tuoh ilôn. Hana muphom lôn deungon cara nyang jituoh lé ureuëng laén. Leubeh-leubeh deungon cara ureuëng nyang hana teupat masalah. Nyan teuh hana tatuoh peugah. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon lôn jak alihkan peurhatian pembicaraan, kon lôn jak tuka tema. Maka bak malam nyoe, tasatukan lagée nyang neupeugah lé Saidina Ali peugah, tasatukan lagée geupeugah lé Rasulullah, tasatukan lagée nyang pernah neupeugah lé Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali. Kenapa negara kita miskin? Karena negara kita tidak solid menangani agama. Nyoe kunci nyoe. Nyoe mandum saban. Peue droeneuh peue lôn, sama-sama tanyoe maté tawoe bak Allah. Mandum tanyoe akan taéh dalam kuburan. Sehebat apapun kamu, kamu mesti masuk dalam alam barzakh. Walaupun presiden sendiri meunyoe woe u akhirat, teutap ngon alam kuburan. Lôb lam kubu, singoh barô trok bak uroe kiamat. Lahé lam donya, saban teuma mandum, na ma, na ayah. Tidak ada manusia yang tidak dilahirkan oleh orang tuanya. Mandum sama. Adak beurangkat ho, adak presiden that, nyang gobnyan nyang peulahé na ma geuh. Tantong. Oh watée lahé meudarah-darah pih. Cuman trok dalam dunia nyoe Allah Taala geupeugah, soe beurangkasoe gata meunyoe ingin bahagia bék jeuet keu peungkhianat. La takhunu 'ala Allah wala 'ala Rasulillah wala takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun. Leubeh-leubeh tanyoe bansa Aceh, padum goe ka geumeusumpah nèk geutanyoe, tasambong ngon sumpah tanyoe lom baroesa. Berlipat ganda sumpah di Aceh, teungku bumoe Aceh nyoe si bumoe sumpah. Geumeusumpah jameun watée prang Beulanda. Soe pimpin sumpah? Teungku Uma. Teungku Uma pimpin sumpah. Peue treuk geumeusumpah? Demi Allah, wallah, ballah, tallah, ya Allah, neupeumeunang bansa Aceh daripada kafé Beulanda, beu ék kamoe lét kafé, di Aceh nyoe akan kamoe peudong huköm Droeneuh, ya Allah. Meunyoe na peunjajah agama dalam nanggroe nyoe, ya Allah, han teudong agama Droeneuh. Geupeumeunang lé Allah. Trok Jepang, geumeusumpah lom. Dudoe DI/TII. meusumpah lom. Óh lheueh nyan tameusumpah lé geutanyoe baroesa. Ramé-ramé meusumpah. Nyang tukang peuglah meusidroe that. Nèk tanyoe lé geumeusumpah nanggroe ka lheueh geukeubah. Yang tukang selesaikan siapa? Meusambong lom deungon sumpah nyang seulanjutnya. Hana durhaka nyoe. Nyang keujeuet nyang jeuet keu masalah nan teupat, ureueng meusumpah hana geutusoe atau Allah. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Neuci beuet ilèe bacut-bacut sapo, neuci buka kitab. Peue huköm meusumpah? Peue jeuet, peue han? Kiban cara tanyoe buet sampoe roh tameusumpah? Pat nyang jeuet meusumpah? Kon seumbarangan cara meutuah. Maka uroe nyoe ka trok watèe geutanyoe untuk bertobat. Lheueh talakukan keusalahan nyang beutôi, seugerakan tobat. Peurintah nyang geupeugah lé Luqmanul Hakim bak aneuk geuh, "Ya bunayya, la ta'khir taubata li'anna mauta ya'ti baghtatan." Wahai anakku, aku berpesan padamu, jangan engkau perbesok-besokkan, jangan engkau perlambatkan masa taubatmu. Kenapa? "Li'anna mauta ya'ti baghtatan," karena kematian datang secara tiba-tiba. Hana tathèe teungku saboh-saboh meuninggai. Itayue utang Allah Taala kôb jak. Óh lheueh nyan, kheun Imam Al-Ghazali, "Ad-dinu asasun," agama pondasi. Awai na agama dudoe na donya. Karena geuneuk peuteutap agama geuh lé Allah, nyang ka jeuet geupeugah donya, geupeuteutap agama inoe lam donya. Donya idong di ateueh aturan agama. Toh contoh, An-nisa'u imadul bilad. Nyoe keu contoh. Ureueng inong tiang nanggroe. Soe peugah? Rasulullah. Nanggroe nyoe keu donya teumpat geutanyoe mita raseuki, teumpat geutanyoe tameuduek-duek siat, dang-dang tawoe bak Allah. Nanggroe nyoe göt, nanggroe nyoe aman, nanggroe nyoe akan makmu, nanggroe nyoe akan menjadi nanggroe nyang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Yang ada cuma senyuman, tidak akan pernah ada air mata. Kalau seandainya, peue seandainya penduduk yang ada dalam dunia mengikuti program Allah, bèk taikuti program yang selain program Allah. Han ék tapeubuet, nyoe keuh nyoe masalah nyang tapeugah bunoe. Allah belum memberikan cahaya Islam dalam hatimu. Kenapa? Karena kamu belum tahu Allah. Meunyo hana taturi Allah, han jeuet geujok lé Allah. Karena bak geutanyoe geujok ata nyan keu ureueng Islam. Ureueng Islam, ureueng turi Allah. Ureueng hana turi Allah, sampai ngon maté ma maté yah geuh nyan keu ureueng Islam. Islam peugah-peugah keudroe teuh. Peugah-peugah droe Islam, Islam kon. Hai meunyo tanyoe ureueng Islam ka hana tampakè? Meunyo tanyoe ureueng Islam ka hana tangieng aneuk yatim susah? Sabab ara'aital ladzi yukadzibu biddin, pengkhianat dalam Islam ureueng hana sayang keu aneuk yatim, ureueng hantom fakir miskin, pengkhianat Islam, artinya Islam akan hancur. Islam tidak akan kuat, Islam akan goyah, Islam akan roboh. Masyarakat Islam akan dihinakan oleh penduduk dunia, leubeh-leubeh ureueng kafé. Kalau seandainya ureueng Islam han ék geujaga sembahyang tepat watèe, Fawailul lil musallin, neuraka wailun keu ureueng seumayang. Kiban cara geuseumayang sampai tamong lam neuraka? Alladzina hum an shalatihim sahun, orang yang salat tak tepat waktu. Siapa yang mengatakan itu? Rasulullah. Kiban neupeugah lé Nabi, alladzi yuakhiru shalatihi ila akhiri waqtih. Orang yang mentakhirkan salat hingga iteubiet u luwa watèe. Gara-gara peuthét péng BO treuk. Gara-gara geutanyoe tapeuleueh buet teubacut treuk. Gara-gara lé geutanyoe bak tapeuthét péng 5000 treuk. Seumbahyang luho poh 1, tajeuet seumbahyang seucara sengaja poh 4 treuk. Bak gara-gara tapeuleueh buet BO treuk. Han tapeulon teumpat peukeurjaan, han tajeuet keubah peukeurjaan geutanyoe. Ya teukok han sép target. Tajeuet seumayang asa sigoe ngon meugreb. Islam modern peue geutanyoe? Tiep buleuen Ramadhan tadeungoe ayat nyan geubaca lé teungku. Sibuleuen peunoh tadeungoe ara'aital ladzi yukadzibu biddin, sampai deungon 'et minét nyoe gohlom sadar ureueng Islam peue teuma tugaih geutanyoe. Ék göt nanggroe. Nyoe neuci jaweueb bacut-bacut sapo. Tameukalon-kalon bèk ateueh gob, kalon ateueh droe. Ad-dinu asasun, neupeugah lé Said, lé Imam Ghazali, dunia ini ada di atas agama. Agama adalah pondasinya dunia. Dunia itu akan bermakna. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia itu akan menjadi modal untuk akhirat. Kalau seandainya manusia yang berada dalam dunia, dia punya agamanya. Göt pondasi. Pajan na Islam? Watée na seumayang limong watée. Pajan phon jeuet Islam? Lheueh meuucab dua kalimah syahadat. Óh lheueh nyan, lheueh taseumayang limong watée. Puasa Ramadhan lagée keu nyoe meunyoe na panyang umu tameudoa beutrok. Meunyoe ka kaya tajak haji, meunyoe seb hareuta taboh jakeuet, bék tapeuteulat-teulat. Leubeh-leubeh, ilôn lôn peugah peungalaman ka lheueh le-le that. Droeneuh nyang neuuseuha neukueh méuh uroe nyoe. Nyan méuh nyan kon ata tapula, ata geukeubah lé Allah Taala dalam bumoe geuh, ata geukeubah lé Allah Taala di dalam donya nyoe. Droeneuh nyang neukeureuja neukueh méuh, silahkan. Seumoga geubri raseuki lé Allah Taala nyang sempurna. Beubahgia droeneuh deungon raseuki nyan. Beu neujak u tanoh suci, beu neubantu fakir miskin, beu neubantu ureuëng gasien, beu neutulông aneuk yatim, beu neubantu agama nyang geubantu lé Allah. Tapi syarat tuha nyang bék tuwoe neuh dan bék sampai neupeuteulat jakeuet. Padub meurumpok méuh uroe nyoe, siôn. Nyan siôn nyan boh jakeuet. Piôh buet, ka béreh, meunyoe ka jeuet neupeubloe, ataupun neupeubloe singoh, nyoe ka jeuet keu beunda, hana kuto lé, ka béreh, ka lheueh seuleusai, meunyoe neupeubloe ka itueng, nyan hareuta droeneuh ubé nyang meurumpok tieb uroe boh jakeuet. Sabab nyan hana preh thon-thon. Kon meukat ideh. Peue cit? Rikaz. Ata tamita, hareuta tambang. Cara boh ngon beutôi, na gurée geutanyoe inoe. Yue peurunoe droe. Meunyoe hana meutanom saboh-saboh beuh. Nyoe kon taancam, kon lôn tanom. Meutanom singoh. Gadôh. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan," kata Allah. Siapa yang lari daripada perintah Allah, maka kamu akan susah selama-lamanya. Keucewa udeb nyoe. Nyoe uroe nyoe tanyoe teungoh keucewa. Keucewa keuhidupan teuh. Peue nyang tamat hana trok. Peue nyang tacita-cita uroe nyoe ka abéh gadôh. Pakon gadôh? Tapeugadôh nyang geuyue peuna lé Allah. Nyang geuyue peuna lé Allah Taala beuh, "Udkhuluha fi silmi kaffah." Islam peupah, laén lôn nyang peupah, geupeugah lé Allah. Kiban cara tapeupah Islam? As-salatu imaduddin, peupah seumayang lé. Han paih seumayang nyan hana tajak beuet. Oh, jak beuet, ngat paih. Dan beuna pengajian. Pengajian nyoe beu-udeb. Apapun ceritanya, inong dan agam, tuha muda beuna beuet. Bék lé tapreman droe teungku, meunyoe dubnoe keuadaan hana sadar, putra tapreh, tapreh geuleungkop lé Allah. Insya Allah, hana payah tayue. Kullu syai'in halikun, mandum binasa geupeugah lé Allah. Nyoe nyang ka-ka binasa hana deuh. Ci kalon lé ureuëng-ureuëng nyang keurija dalam dunia nyoe. Meunyoe geukeurija membabi buta, menghalalkan segala cara, Allah Taala akan geujok bala. Meunyoe kon banjir, longsor. Meunyoe kon longsor, akan ada malapetaka. Siapa yang menghalalkan segala cara, ata haleue, tacok berlebihan, Allah Taala hana seunang geuh. Sabab kon geuyue hareukat lam dunia nyoe mati-matian. Walaupun tahareukat lé geutanyoe untuk taneuk peugah, taneuk peudong agama. Nyang jelas, nyang geuyue jok keu agama geuh leubeh ubit daripada nyang tacok geutanyoe. Hai meunyoe teukeudi meunyoe meurumpok méuh, meunyoe teukeudi meunyoe meurumpok hareuta geutanyoe seukian, nyang keunong jakeuet teungku, le that 5 persen. 5 persen. Nyang ureuëng teumé hareuta karun na. Hareuta karun nyan bak geujak-jak meusipat tong iteubiet méuh. Nyan 5 persen keunong. Karena nyan hareuta nomplok. Warzuqhu min haitsu la yahtasib, hana keurija memang. Nyan rayeuk, meunyoe nyoe na tausaha. Na ci kalon ureuëng keurija-keurija laén peungalaman-peungalaman ngon. Geupeuék beuku, nom beuku, óh lheueh nyan teukeudi udeb beuku maté supir. Teukeudi andai kata udeb moto, udeb supir, maté toke. Mangko pulang. Abéh raseuki bak mita-mita raseuki lé. Kok sakét, abéh raseuki bak mita raseuki. Sakét that. Maka dalam hal nyoe, dalam masalah nyoe, tanyoe tacoba cerna bacut-bacut. Dasar kehidupan beubereh agama ilée. Kiban hi Islam nyan? Hai lagée Nabi peugah, bék tabalek-balek. Na peugah lé Nabi, ha. Buniyal Islam ala khamsin. Islam nyoe na Islam lima macam. Karena ada lima unsur, ada lima unsur yang ada pada seseorang, akhirnya engkau mendapatkan Islam. Pertama, mengucap dua kalimat syahadat, itu adalah awal mula untuk mendapati Islam. Sembahyang, puasa, zakeuet, haji, hana leueng. Nyang laén daripada nyan pun untuk kesempurnaan. Peurintah Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Makna jih peue? Jangan lakukan dosa dalam dunia nyoe. Karena ureuëng Islam kon ureuëng nyang peubuet dosa. Andai kata na dosa, maka orang itu akan segera bertobat terhadap kesalahannya.